Чӑваш Енре малашне пенси тӗлӗшӗнчен страхланине ҫирӗплетекен симӗс пластик хутсем пулмӗҫ. Ҫӗнӗлӗх пирки Раҫҫей Пенси фончӗн республикӑри уйрӑмӗнче каласа кӑтартрӗҫ. Пенси фондӗнче пӗлтернӗ тӑрӑх малашне СНИЛС карточкӑра упранакан мӗнпур информаци компьютер ҫинче пулӗ. Ҫавӑн пекех пластик вырӑнне регистраци тухни ҫинчен калакан хут парӗҫ. Ҫӗнӗлӗх пирӗн республикӑра юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӑя кӗнӗ. Кунашкал хутпа халиччен усӑ курнӑ мӗнпур ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма май килӗ. Симӗс карточкӑсем те хӑйсен вӑйне ҫухатмаҫҫӗ, вӗсене ятарласа улӑштарма кирлӗ мар. В случае необходимость замены страхового свидетельства. Енчен те карточкӑна ҫухатсан е тӗрлӗ сӑлтава пула тепӗр хут илмелле пулсан пенси фондне е нумай енлӗ пулӑшу паракан центра ӗҫлемелле. Вӗсене пурне те ҫӗнӗлле СНИЛС парӗҫ. Паллах, СНИЛС электрон мелпе пулни ҫӑмӑллӑх кӳрӗ. Пӗрле илсе ҫӳремелле мар текех ӑна. Ҫӗнӗ документра пластик СНИЛСра мӗн ҫырни пӗтӗмпех пулӗ. Харпӑр счетӑн страхлав номерӗ, хушамат, ят, ашшӗ ячӗ, хӑҫан ҫуралнӑ, регистраци хӑҫан тухнӑ, арҫын е хӗрарӑм пулнине кӑтартнӑ унта.